Embaixadora Repúblika Xina, Wang Wenli, atualiza viajen Prezidente Repúblika José Ramos Horta ba Xina, ba Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Segunda-feira ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hamutuk ho Vise-Primeiru-Ministru, Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, no Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, hala'o enkontru ho Embaixadora Xina iha Ministériu Turizmu no Ambiente, Farol, Dili. Ministru Turizmu no Ambiente, Francisco Kalbuadi Lay, informa, Embaixadora Repúblika Xina iha Timor-Leste relata ba Xefe Governu Xanana Gusmão kona-ba viajen servisu ka vizita Xefe Estadu José Ramos Horta nian ba Xina, ne'ebé sei realiza iha loron 27 fulan Jullu tinan 2024. Entaun ha'u hamutuk ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, maun boot, simu vizita husi Embaixadora Repúblika Xina nian iha Timor-Leste. Ita hotu hatene katak ita-nia na'in Prezidente José Ramos Horta atu bá vizita Xina iha tempu semana rua mai. Tanba ne'e maka atu haree preparasaun sira bele la'o di'ak liután, liuliu área kooperasaun ne'ebé maka atu hahú entre Xina ho Timor-Leste. Ne'ebé hanesan governu karik, embaixadora hanesan mai relata hela ba Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u nu'udar Vise-Primeiru-Ministru ba asuntu ekonómiku nian. Ida-ne'e mais ou menus enkontru ohin nian para preparasaun ba vizita Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, doutór José Ramos Horta ba Xina iha dia 27 mai. Pontus esensiál saida de'it, Exelénsia? Liuliu haree ba área kooperasaun, ba área ekonómiku, i nune'e mós ba dijitalizasaun, agrikultura, ida-ne'e maka hanesan pontu esensiál, nune'e mós edukasaun. Ho buat sira seluk, maka ne'e de'it. Karik promesa ruma husi parte Xina nian. Sira? Apoiu ba ita-nia ekonomia. Sin, ida-ne'e maka ami estuda hela hamutuk haree took kooperasaun saida de'it, i saida mak sira atu ajuda, saida mak ita bele koopera hamutuk, liuliu ba benefísiu ba iha parte rua ne'e hotu. Maka ne'e de'it, ya. Exelénsia. Nune'e enkontru ohin ne'e atu halo preparasaun ho di'ak liután, liuliu iha área kooperasaun ne'ebé mak atu hahú entre governu Xina ho Timor-Leste. Hanesan iha área ekonómiku, dijitalizasaun, agrikultura inklui edukasaun. Hirak ne'e mak sai hanesan pontu esensiál ne'ebé daudaun ne'e governu rua esforsu hamutuk. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.